Temeria maino kogwatera no MC we godi ya Masigesta Michael Mtume ni goli tukulia wana wako leta rogocha skuru yo Borussia Nyamaruma ejibo gotoka se godi yo asaba kwa namono amangana lenge tobo cheno guno mulikito Josephat Amisi agotomanya Maigayen sengi mago chengerali tukulio wacheno liu munu wachitarike merongo ebericho motinyo gatadokero mwaka ni goli tukulia lero abana beskuru yo Borussia Nyamaruma bagokera amaigerio aibanyara ko bakonyora igori chinchira baranyara ko bagotuga obachenu bomunwa umurebelio nyara ko bagukora no mwemsibe wodi ya Masige East Michael Mtume kubwaterane kiombe Dentist for Africa gikirense yoboteneri bwenyagitari ya Krista Marian etwale tale rena letabanyagitari bakuru Germany bakuru asekiombe ko kunga Dentist for Africa in collaboration na Krista Marian Hospital Ebaicha rero ngoligire libara abana ba grade 5 4 5 and 6 balibara ase school ya Nyamaruma asogotema kuligire their dental care bosa mainabo ngakia mainaba amete mechando kya bwate anengolika bali recommendation ukona manegeta seni Kiandize TV nigo mwemsio ya tebire talintunda ntangani erekwene kyabuna abamenyi kurwa segudi abanyara ko bakonyora obochenu wa maino nigo alireira nganachikoba gakogendera gwikirania amaganio anene yobochenu yabamenyi begodi yae ase umutinyo yoiga nabaleta base community bakabeka ekampu ya mase Kiobegi Hospital bakarwali abantu 216 abayiboli babana abayiga ande bagacha Kionyo Hospital asobana barwali abantu ange 191 abantu abonsi barwaliwa abande mbabwate amaina abachoketa yanda atakiri kurusiwa abande barwalete bakabarwali for free nigo omukonyi bo mwarimu omonene bwe skuru eyo Nyamaruma nyara ko bagakoiraneria mpia muno kyaso mwamsie nababwatani abechisemi ngati yabo abaiboli abo banyara ko bakomosegeta Michael Mtume nyara ko bagakogendera no morobelio bo ikiranie kerengo kyo bachenu ase chiskuru na boigo ase abamenyi rero otwabwate Dentist for Africa kiombe kyaretwa no mweshimi weito Michael Mtume oyoko korega asi kubasura mutuko asoko konya egwodi yeito bono tete gotenga yamono kyara bana basomirigo una bago take care of their teeth bairu brush bairu Colgate nyasaye tigabako mbuyamono naende mbuyamono etakoera abana umwe abaruwali bakine bale buyamba taruwali mbuyamono asoko baruwali so njengo akero mweshimi weito ngambuyamono Michael Mtume asokonya Masige yitu asirera aturetire Nyamaruma yitu primary abana bayitu bagokigwe na mafunzo abana boigo tibatigiri magega with free dental care, Colgate and a brush. We thank you Michael Mtume for this day. Ikatogwera nilio mwemzio ito Michael Mtume asanti asako tachi brush toiro chi brush ikatoko chugwesipilia maino chingaki echecho nigo mwemzio Michael Mtume anyari ko bagakomocha gati aba MC kurwase county ya Kisii abanyari to ko bakomulikira omo control budget ri uko bunanyari ko bagutenene chibesa che basari engana yenyari ko ba egurube anene gochia asabaiboli ime county ya Kisii asabuli yobotoereru no kubwaterana egati yabarai ime county ya Kisii boba sienki mana Kisii County in Generous chi Ward 45 chibesa chi basari chi adirei aba MCA bakemba ali kali rube go chi ase control budget Nairobi bakateneni chi basari chi abana bataka bakateneni chibesa chi abantu bakolega paka inche bakomo kero muntu tanya wakanwa bone metinyebere ngosa base serikali yetu ya Kisii County mona bana siasa baro tutwale utu nga chibesa chiri chororo chire meant for abantu ababainse bokonyorogo ke wait basari teriko go fa ekerokoli ke information go sokoli ka mangana uchi ase serikali wateneni Koripatirika taseni Kiandize TV kurwase skuru yoboroso ya Nyamaruma yegotoka ime ward ya Masige East constituency ya Bobasi county ya Kisii eliterane Josephat Amisi.